Brad. Gulat ka, Brad. Ay, grabe. Ay, ay, grabe, brother Christopher. Ay. Dado, pasikat tapos dado. To, ano, pirma-pirma. Nabuto siya kontrata. Ano sa yung gipirmahan yung kontrata? Ay. Ating pura mga pasikat, to. Naihumba. Pudri mano. Pudri sabaw nga kuan. Kailangan na yun sa nini, Bangus. Pista na pod. Grabe. Magniwang jud ani ron kay way lami.